Kiway ki political party ki ong kumni yani. Kani ka Voice of the People Party. Kani ka party ka basno hop, ka basno khoy, ka ba dai tang maki ki ba hop, baro khoy ki ba pop sura. Kaway ka bang kwa ba no? Lada ke NPP. Kasdang ya kani ka linti jo ka Voice of the People Party. Meneng ali oslo gilasang manit sa iyo grito iba brai. Kilig bam jero. Kaya ka mga buhay ka challenge ka lang. Sedang ya kani kalenti baka Voice of the People Party kalaya banong maniyale election klem pisa pendong yung paiba kumukun rat yung kakam lada ki waipat ki political party ki nut panle ya katangan ng ipi lasai ngan dom don betasuk baka politics kan IT lagi lada ki nut kata yang challenge ke mga pawan bu ki waipat ki political party hendai nganong ipi kaya kepala siapa nak kan Haga meeting ke badon nang tiam awati. Kala sedang mentenbut ke Voice of the People Party. Kila lek campaign biang beriu. Campaign biang syuki kila lek. Habakut omdan beriu. Kila tengah sendon dia kata balentin. Nama rompai pa umsanya. Ya kan cinya jadi kejongki. Nah kalian jong ke Voice of the People Party pa ba. Ikwa ben penbi ya kita kinong yalam. Ki badon kanong rem ke baskem. Menha kini ki por pula leno. Ki one ki political party ki akro ika vote ke jompi ha ka por election ki kan tho ka wai ka party ki kan tho ya ka wai pat. Ki yang ba vote yang i wat vote ya ka berkat mapi ki dolah ka jok sarkar. Ha ka por election ki ya persya i wai pat. Ka NPP ya ka UDP ya ka NPP ka PDF kumta ter ki persya. Henry ke ai ka bajia ka longba. Hadir di election baru khot ya poidot sa ke NPP lada kimrung junuk lada kim sangwo junuk ru kilayat bakti kilayat rengkat pakai NPP Henry ke ai ba new i galong ba balai kele jakum ni balai habaki kren ki ongan wanra ta jingala ka jala ka jongi jin ni ngat ai ka ta kum sansar ka babhai Henry kimla Namar ba katulong hi jong kakalong ba kiya daga juk kalenti pagkata kalenti ke jong ki kalong pakinti ya ka vote jong upay ba nadara upay ba kini ki waipat ki badon na ki waipat ki political party kasubha yati bakin kinti na ka congress siya ka NPP siya ka congress na ka UDP siya ka NPP Bakum tater kisuk hana marbalai kalinti ya kejongki kalong kumju.